do hamu na marhahamaranggi dohot na marboto-boto, tongtong do hamu na marsipairing-iringan. Sahat solu, sahat tu bontean, dipasahat hami ulos on tu hamu na saluhutna ma hita pagabe parhorasan. Sai tongtong ma hita dipasu-pasu Tuhan. Ulos on. Tongtong do tulang boru. Pamarai muse. Tongtong do hamu dibereng hami marsipaolooloan. Ai na angka na tabo di paridian, mandudia muse saluhutna paridian, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat solu, tinogu tu bontean, dipasahat hami ulos on tu hamuna, sai saluhutna ma hita sahat tu panggabean tu parhorasan, sai tongtong ma hita pasu-pasu Tuhan. Tenteka, antong bentuk hamu. Bentuk disi. Iya. Unang dohot jo, bete jo. Au dohot ho, pe aningku, dua do pe aningku, angka na opat i na i. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean, dipasahat hami ulos on tu hamuna, sai saluhutna ma hita sahat tu panggabean tu parhorasan, sai tongtong ma hita dipasu-pasu Tuhan. Ulos on. Ni, buat temu i. Unga, amang ni Mika. Peak ko ni so. Amang ni Mika. Ho nang sorpi jo. Buat i. Arinta do gabe molo tongtong do hita marsipaolooloan. Sahat solu, sahat tinogu tu bontean, dipasahat hami ulos on tu hamuna, sai saluhutna ma hita sahat tu panggabean tu parhorasan. Sai tongtong ma hita dipasu-pasu Tuhan. Jadi nga sidung be ulos na hinata. Ulos holong, ulos holong. Ulos holong. I ma pengantin. Jadi partingkian on pos do rohanami, anggiat ma di hamuna dilehon Debata di hamu sada ni roha, dilehon Tuhan di hamu angka gogo dohot las ni roha. Asa anggiat dipasu-pasu Tuhan hamu tu dolok manang tu toruan. Ditangihon hami ma muse antong sian hami raja ni hula-hulamuna, asa tu dolok hamu dapotan papagan na lomak, tu toruan hamu dapotan mual tio. Asa hata na matua do na mandok, aek ni nangka na tabo di paridian, manang di dia pe hamu na dua, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Las ditangihon hami muse asa napuran tano-tano rangging marsironggongan. Tung badanta i padao-dao hamu pangarantoan, simatuam di Gunung Maria, halak amangboru on ning marga Sitorus on ning porsea on, tong do tondinta i marsigomgoman ate. Las singkop ma saluhutna pasu-pasu sian hami, asa adong hata na matua na mandok ruma ijuk tu ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Asa sahat ma solu, sahat tinogu tu bontean, dipasahat hami annon pasu-pasu on marhite ulos herbang on tu hamuna. Sai saluhutna ma hita sahat tu panggabean tu parhorasan, sai tongtong ma hita dipasu-pasu Tuhan. Unang pala taliathon ate ulosta on, langsung ma. Langsung. Molo on ning ala angka pargitar do Situmorang dohot Parende, si doli pargitar baen laguna. Penuh arti. Lega. mati. Aku juga sama. Asal kamu terserah. Horas, horas. Tuari naeng ro, pasti adong sesuatu. Sada adong usaha kecil pasti ada. Lain, tetap manggil Tuhanta, manggil Tuhan, bergerak tangannya. Asa Tuhan, Tuhanmu, kemampuan, kita seluruhnya, asa tetap kamu berasa berbahagia. Mau berdua anak-anak program nami. Sadari on ulaonta menghubungkan keluarga besar Sitorus, keluarga besar Situmorang. Sekali kami terbentuk, termasuk keluarga besar Situmorang. Jalani terutama ho main kasihan. Pandai-pandailah beradaptasi nangnya. Cepat-cepatlah. Pasti beda, pasti beda, pasti beda. Kebiasaan kita besok. Oke, anak buah deh. Pandai-pandai menyesuaikan. Lalu kalau badia ho, nama dia kan? Nah, pandai-pandai menyesuaikan. Cepat beradaptasi, terutama dia benar-benar. Jadi ho boru, ya boru, opat kan? Mau inang deh. Nah, mami opat bawa muse. Di sada tingki na so pamotoanmuna, nang mungkin hamu so hamu dua. Orang tua te son, suatu saat kami akan hadir ke sini. Karena kami keluarga besar. Kalau rekreasi kami ke pantai, kan sini dari sini. Ima tandana naung keluarga besar Pajumpang, keluarga besar Sitorus dohot Situmorang. Kan mudah-mudahan ma, dari anak so manangkajuan andigan, tongtong di bagasan las ni roha. Dari itu marsirang sobat baruan. Kita pandai masing-masing. Puji Tuhan, mudah-mudahan tetap boleh bertemu. Kami yang dari Medan, dari Daru, dari Kota. Kalau kamu tidak pernah emang lagi kan, udah mau kos pun kami kos pun. Oke. Itu artinya ayo bapak pulang kan? Ya, kalau nggak ada kos pulang, kami kasih ongkos pulang. Ima tandana molo adong kesempatan pulang, oh, kami. Jadi, mana kami orang Jakarta dua. Dah, nah, songon i ma. Jadi mungkin angka on, angka omakmuna, bere. Menurut katamuna. Ima tutu, mauliate ma di ulaonta sadari on, mauliate do di Tuhanta. Memang denggan cuaca on sadari on. Molo na rian sanga do songon na tongku rohangku, na songgot liat ni ari songon na holom, bah, boha do na, alai puji Tuhan lah. Bisa berjalan dengan baik semua rencana kita. Jadi Tuhan baik sama kita semua. Jadi molo au dohononku tu ho, bisa. Memang huboto do, dohot mulai lahir pe au do pature ho, ningku ma. Nah, sungkun bapa dohot ho ma. Ala ompungmu tepat laho di Tuhan namboru tu Bandung. Au pas ro sian Pekanbaru. Au do tetap mangurus ho tingki lahir. Alai, jadi pangidoanku tong tu ho. Molo dung pe matua au tong haduan. Kan urusanmu do au da, anggi. Nang pe godang paribanmu, nion na dua do, ro do paribanmu buat tong. Mauliate, tongtong do tapasahat mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala di sadari on ma di hamuna dua acara yang paling berbahagia. Sisahali songon on do da. Ndang adong na dua hali. Jadi, tangihon ma sude nangkin na didokkon ni amang inang pandita. Ima silaksanahononmuna na dua, mempunyai kasih kepada Tuhan dan kepada sesama. Sesama itu adalah kepada saudara-saudara kita. Ho Nisa, nunga marhasohotan ho. So ma ho sian haposoon, nunga matua ho, nunga hot ma ho di hatuaon, etong ma simatuami annon gabe inang pangintubu. Jadi mulai ro ho tu Jakarta memang di jolongku do ho. Nunga ditapu ho be aha be arahangki na selama on, na hulean tu ho, nunga ditapu ho be sahat sonari. On ma titik yang terindah, nunga dijangkau ho pe nasehat i selama on, dioloi ho gabe boi ho sarjana teknik. Dapotmu ma anakkon, gabe anakku ma nuaeng on, terindah ma on, gabe on ma na terindah di ngolu, ala dioloi ho do na baru on, arahanku tu ho. Jadi sidohononku tu ho anakku, anakku ma ho nuaeng, ro hamu tu jabu. 365 ari sataon, boi do sadari nang pe repot. Ate, antara Pondok Bambu dohot Pondok Kopi, jenek do. Ate. Jadi, mauliate ma di Tuhan, sai hatop ma hamu dililiti andormuna, asa semakin berbahagia hita tu joloan ni ari on. Tu ho, anakku, molo si Nisa on boru Situmorang, Sihuntirere do rata-rata boru Situmorang, ate, setuju do hamu? Na godang angka sipaingot dohot angka jamita nangkin ditangihon hamu. Molo boi ingkon laksanahonon. Alai anggo hata sian hami na dua dohot bapa udami son Sopriadi dohot si Nisa, saotik do. Alai anggo au dohot dongan sajabungku, ingkon Jahowa do oloannami. Ulahon hamu, alai anggo au dohot dongan sajabungku, ingkon Jahowa do oloannami. Boti ma. Hata ma di amangboru ate. Ate goyang dikit. Oh, goyang. Langsung, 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 langsung. Goyang, goyang, mari bergoyang, Bapak Inang, dengan naposo, asa hita marhite, asa hita marianan, eta magoyang, dapat kopi menggoda. Mari bergoyang bersama musik gondang. Lama dong pe hita marpusok liu, rap ma hita berhenti happy hadas. Rau hita sudah pikiranta, jadi kokina rundul pikiranta. Eta magoyang, dapat kopi menggoda. Mari bergoyang bersama musik kocak. Ea, eo, ea, eo, ea, eo. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo. Ikuti goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Sangat biasa. Bergoyang sampai mati dulu. Sangat biasa. Bergoyang sampai mati dulu. Asik kau memang asik sambil bergoyang ini. Asik, asik. hulahulam, laem. Jadi Pertama sahali mandok mauliate ma hita tu adopan ni Tuhan. Dilehon dope hita kesempatan sisadari on. Dibaen dope ari na cerah. Alana huida nangkin nga sompat ro gerimis. Jadi tu ibotongku dohot tu lae, selamat berbahagia ma. Nah, mulai sonari, mulai di ngolu na baru. Ada itu. Tontu, ndang pola parrohahon, ndang pola bagas pe ito ma parrohahon hami. Tong pe parrohahon, alai nga terutama keluarga do sandiri. Alai pangidoan nami, ito tong parrohahon hami. Selamat berbahagia. Alana jelas diboto ito. Angka iboto mon, angka gunangan si, angka gunangan. Ikut sejanjumuna do. Patudu dalan tu hami. Sobat tu ito do tempat nami mangabalu. Jelas diboto ito. Ndang abang nami. Nuaeng gabe hera lae ma na ianggap hami abang nami. Jadi molo tung pe mangalu hami tu ito manang tu lae, so tung hera na tarhaha rohamuna. Jadi sada muse pesanku tu halak ito dohot lae. Ke depan harina mungkin ndang boi silap-silap kesalahan. Pangidoanku tu lae dohot ito, molo tung adong masalah di keluargamuna, so tung adong di kedua pihak, molo lagi emosi, so tung iboan emosi na be. Lebih baik ipasojo. Alana molo bentrok batu tu batu pasti akan pecah do. Jadi pangidoanku tu lae, iboto lae do songon dia roha ni iboto nami on. Keras jugul do. Songon i do Situmorang. Jugul. Jadi songon i do tong ito tu baoa. Tangkas diboto ito, baoa jugul do. Maol do mengalah. Jadi sarupa jugul do. Jadi i ma pangidoanku nangkin, molo memang sarupa emosi do, so tung ma ilanjuthon, lebih baik ipasip. Alai ndang na hudokkon ipasip, ipaha masalah i. Pangidoanku nian, jolo iredam jo masalah, asa lam dingkan keluarga. Baen ma keluarga ni lae dohot ito gabe panutan tu hami angka adik-adikmuna. Selamat bahagia. Selamat bahagia, i ma hata sian ahu. Ima, pertama sahali mandok mauliate ma ahu tu Tuhan, tu ibotongku. Selamat berbahagia ma menempuh hidup baru dohot laengku. Berbahagia ma menempuh hidup baru. I ma hata ni ahu. Oke. Jadi, adong hubegehonmuna da, i ma holong ni rohana na mariboto. Baen pangintaranku parmusikan ba. Na perlu mangiringi halak i. Nga be? Oke, tapake tingki ate. Olo. Bagasan sadari on tutu i ma di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon i ma ibeberenami. Jala uli do ida hami songon ulaon on. Jadi parjolo ma jo hudokkon hami hatanami, i ma hu ibotonami dohot laenami ate. Bege hamu na dua lae, ito. Bege ma jo. Jadi las ni rohamuna i ito, las ni rohanami di hami hulahulamuna. Jadi sadari on tamba ma di hamu bilangbilang. I ma di keluargamu Raja Situmorang, i ma helamuna marga Sitorus. Jadi molo tamba bilangbilang ni keluarga, tamba do hasangapon. Betul, tulang. Jadi sidohononku tu hamu na dua. Ito dohot lae. Hubereng hami do nangkin parende ni angka berenami. Jadi aung metmet dope. Jadi bere on do siangkangan ate. Jadi ho pe bere, tong ma parrohaon angka ibotomi ate. Jadi pe ito. Sai ditambai Tuhan ma di ho ganjang ni umur, hipas-hipas. Asa dapot ma songon hata ni na matua i, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Tengkeng ma antong hamu laengku dohot ibotongku saur matua. Pairingiring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi marbagi ma, marbagi. Molo tulangmu na torop, na i parapat sude tulangmu angka marga Sinaga, na i marga Sinaga do sude parapat. Jadi gabe bagi tolu ma hami. Jadi songon i ma. Jadi di hamu na dua. Molo na marrumah tangga on, sanga on na tammat on. Na marrumah tangga on. Jadi tetap do ingkon belajar, belajar. Jadi molo adong songon parsoalan, saotik manang na, unang kan torop balik ya. Jadi i do na marrumah tangga. Songon nangkin nga godang angka pasupasu nangkin marhite sian angka hulahulamuna kan. Jadi molo hutambai hami do na tapasupasu, mungkin ndang boi be do ningot ho. Jadi songon i ma. Molo holan hami sian tulangmu, holan tamiang ma. Pahusorhusor ma i sude angka na uli, angka na denggan naung dipasahat ni angka tulangmu nangkin dohot angka saluhut, i ma angka keluarga ate. Jadi Bope dung tu sipaimaon, joujou sialusan. Di na ro ma tutu gokhonmu dohot joujoumu tu hami saluhutna satulangmu dohot ulaulamu. I ma tutu na manjalo pamasumasuon bere ni ia na sian jolo ni Tuhanta i. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni situatua: Balintang ma i pagabe, tumundalhon sitadoan, ari na dua ma gabe, madenggan di hamu marsipaolooloan. Asa uli ma inna porda pandohotan ni gulamon. Dipasorhathon Debata ma di hamu anak dohot boru, asa mangihut ma dohot sinamot. Asa sinende ma urut silamlam Aek Toba. Na metmet ma tu dolok marungutungut, urat ni pasadarion, na magodang marlas ni roha. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton nai ma annon ulos na ganjang, ulos torangkon. Saut ma panggabean jala horas-horas. Jadi tu hamu parmusik nami, asa baen hamu ma jo di hami gondang. O, Arang-arang Dairi ma baen. di hamuna ibotonami, laenami. Jumolo ma hupasahat hata on tu ibotongku dohot tu laengku. Di tingki on nunga marlas ni roha hita. I ma siala naung sahat sangkap ni anakkonta na pajongjongkon parsaripeon di bagasan tingki on. Siala ni angka las ni roha i, mamasumasu ma antong Amanta Debata di tongatonganta tu joloan on. Asa songon nidok ni angka natuatua sijolojolo tubu. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i nang di beberenami dohot borunami. Hami pe dohot do mangkalashon. Ai nunga tamba borunami, boru magodang ate. Jadi siala ni i, ingot ma hamu di angka hata naung jinalomuna sian bagas joro ni Tuhanta. Ingkon tongtong ma hamu di bagasan sada ni roha, masihaholongan, masiugutoguan. Asa songon dok ni natuatua ma mandok: Balintang patupahon, tumandangkon sitadoan. Ari muru antong gabe, asal ma tongtong hamu masipaolooloan. Sai hatop ma hamu antong dilili uratmuna, marurat bagas ma antong tu toru. Mardangka ma tu siamun dohot siambirang. Mardangka ma tu siamun, marranting tu siambirang. Marbulung ma nang sahat tu ginjang. Asa songon nidok ni natuatua: Bintang ma na numis, ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu na diri, boru pe tongtong ma torop. Di ginjang ma arirang, di toruna ma panggonggonan. Dagingmuna antong na so ra sirang, tondimuna tongtong ma masitonggongan. Jadi nuaeng pe amang parmusik. Gabe, gabe, amang. Sipa. pamasumasuon ni bere dohot borunami. Tangkas do i tabereng di ari na tiur. Nunga simpul ulaonta. Jala di situan na torop pe di angka hulahulamuna, tulangmuna, dohot saluhutna angka na torop i, nunga mangkalashon be di ulaonta. Jala dipasahat do boras sipir ni tondi, asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma tong nang angka pansamotan. Di holong ni rohana i, dipasahat do ulos na ganjang, ulos na torop, ulos sitorop rambu dohot ulos na hapal. Jala dipasahatna, jala ris do nasida pasahathon angka hata na uli, hata na denggan, asa adong sipaonmuna, i ma di parrumatanggaonmuna na baru. Siala ni i, sian hami tulang, simpulhononnami ma, jala sahatonnami ma tu hamuna ulos panogu, asa anggiat di tamiangta tongtong ditogu hamuna saluhutna angka pasu na uli, pasu na denggan tu bagas jabu Sinonggom nasa saluhutna. Jadi, kan masih pilih tondi. Minum, minum. Itu jo, baik, baik. Sipir ni tondi. Sai tio ma angka pansarianmu tu joloan ni ari on. Tio nang angka pamerenganmuna mandapothon angka ulaonmuna. Jadi songon i ma. Baen ma parbibit ni ate sadia terus. Baen ma. Nama boras i, liat, liat ma panggabean. Liat ma. Horas. Satu, dua, tiga. Ganti liput. Terus.